Kok mahlul diam, Bang? Li-ghuli bânnè wi-wi. Li-ghuli. Macam lintah ya. Balik sepedaan begini. Kalau motor. Motor dulu. Iya. DP. Kelabang Sakti. Coba bunda kemben, coba bunda. Boy. Ka pojok, Boy, Be. Urusan budi. Napa nih? Bau. Be, ma, Be, kok, Be? Nyocol, Be. Ain, ta' nolong, In, eppè, In. Ain. Aktif, Bang. Ta' nolong, In. Ada kènè' kèpè'. Eppè ta' nolong, In. Door to door model. Sampurna cukup ya, kan? Aduh, itu kenapa tadi? Coba dikit. Tak terima. Penteng toman nguburan kan, tapi kenapa? Kan pun kening keren. Wah. Ayo, cok. Hah? Iya, Dok. Dok. Bener, iya. Bener. Bener, bener, Dok. Bener, Dok. Iya, iya. Oh, bener. Hah? Adi kan jelas, kan tello. Mas Ri tadi nak. Ada. Astronot. Apa, ya? Apa nyamannya? Astronot. Astronot, lajân apa? Astronot lajân bintang MA. Masa?